Алатай гьафтедин эхирда, 19 лагьай сентябрдиз, муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов ва райондин администрациядин са жерге жавабдар къуллугъчияр виликдай Векьелрин хуьр алай мулкунал малдарвилин комплекс эцигзавай чкадал хьана. Малум хьайивал, хуьруьн мулкунин 475 гектардин майдандал алай девирдин истемишунриз жаваб гудай чӀехи животноводческий комплекс эцигиз гъиле кьунва. Алай вахтунда инал маларин, лапагрин ва къушар хуьдай фермаяр эцигнава. Гележегда комплексдал кӀвалахдай кьуд хизан патал къулайвилер жедай кӀвалер ва цин гьамбархана кардик кутада. Райондин кьил ва галай юлдашар цӀийи комплексдин планрихъ ва къенин юкъуз тамамарнавай крарик чкадин фермер Тельман Ибрагьимова танишарна. Пуд бокс. Шумуд ихьтин бокс ава? Пуд бокс. Ихьтин пуд бокс, я? Ихьтин пуд бокс. Не. И амма бокс пуд бокс. Через муькуь. А санал гьикӀ жеда, садакьа? Не, гараж. Ина специально, ина. Гьикьван хуьз жеда ина къушар? Это рассчитываю около 3000. Ина 3000, я? Хурал жезва, хурал. Абур ани хазашни, гьа, ина? Не, постоянно в углу. На территории соответственно, я не хотел, да? Са кьве гектар чи, гьана, как нефис. Ибур физ хкведай чка. Ибур на, хана, физ хкведай чка. Система вытяжки. Малум тирвал, эхиримжи вахтара районда хуьруьн майишатдин хилериз, гьар жуьре хилериз еке фикир гуз башламишнава. ГьакӀ кӀирди къачуртӀа, ихьтин ЛПХ-яр, ахпа маса фермерский хозяйствояр чи районда хейлинбур кардик ква. Исятда чун чи райондин куьгьне Векьелрин хуьруьн кӀунтӀал ала ва суьгьбетчини цӀийиз ихьтин хуьруьн майишат вилик кутун патал гьа кардал машгъул хьанвай Ибрагимов Тельман Загидинович патав гва. Тельман стха, квез ина вуч ийиз кӀанзава? Чаз аквазва ихьтин еке масштабный, урусдал лугьудайвал, масштабный кӀвалахар башламишна, гъиле кьунва. Куь фикирар, куь кӀвалахдин фикир, абур вучар метлеб? Чна ина эцигиз кӀанзава чӀехи животноводческий комплекс. Малар кутаз кӀанзава, дойный малар. Ахпа эцигиз кӀанзава чӀехи ихьтин са сыроварня. Инал чаз хиперин хуьдай чка эцигнава чна. Винел через птичник эцигзава. Ахпа им чна я дом животновода. Ина кьуд квартира ава. Кьуд хизандиз, я? Кьуд хизандиз трёхкомнатная квартира, вири условияр аваз, отопление, яд, кьилда кухня, виридаз вири условияр. Ибур гаражар, техникадиз, чун техника, трактор, навесное оборудование, гьабуруз эцигзава гаражар, я. Территория са чна алай вахтунда гъиле кьуна, территория михьиз кӀевиз 18 километр чи. Шумуд гектардал я чка? 475 гектардал. 475 гектар ава чаз, и территория жезва по периметру 18 километр. Исятда башламишна чаз кӀевиз кьван материал гъана, сеткалай гъилелзава. Маса гьайван затӀ татуралани? Маса гьайван затӀ татуралани, квез чибур масаниз фин тавун патал чаз гьадалай къени гана сад, тӀимил кьван сад-вад-цӀуд гьахьтин мергер гьахь чи эна гъана хквез кӀанзава низ. Така жанавурар са бязи жанавуррин инжиклизва гзаф, кӀанева герман малар тир са шумуд чи лапаграл гьена, попыткаяр авуна кӀана. Квез лапагар мад вуч жеда ихьтин? Лапагар жеда чна. Малар жеда, дойный малар. Ахпа са тӀимил кьван жунгавар откормдал эцигна, если не на откорм, естественном корме, конечно, жеда, расти. И сыроварня, верчер, индюшкаяр, къазар. Кьуд хизандиз яшамиш жеда? Кьуд хизандиз, да. Чна гьакӀ расчёт кьуна хьиз кьуд хизан сад малариз килигдайбур, хипериз килигдайбур, верчериз килигдайбур, сыроделом кто будет заниматься, кьудаз. Къенин юкъуз харжияр гзаф акъатна? Къенин юкъуз около 70 миллионди чна расходар хьанва. 30? 70. 70. Еке тахс ам я. Ну, основной расходар чи акъатна рекьиз, циз, яд чна Алкьвадрин школа кӀаняй яна хьиз. Экверни куьне гъанвайди я? Экверни чна гъанвайди я. Километрдин зур экв гъана. Ахпа яд гъана, рехъ авачиз мад хьиз, гайи туна хьиз, 4 километр, 600 метр. Гележегда газ гъидай фикирни ава? Газ исятда проект ийиз кӀанзава, проект ийиз гъиле ава. Газ чна низ гъиле, да, обязательно газ гъана кӀанда. Ну, еке къулайвал тир ман. Газ гъана кӀанда, чна на котельныйдиз чими яд хьун патал чиз маса условия, электричестводал дуьз къвезвач. Ина газ гъиз гъиле аваз са проект. Гьелбетда, чун алайди ихьтин кӀунтӀ алай чка я ман, иниз хъвадай яд, мумкин, маса дигидай яд. Куьне ихьтин къелемзавай ихьтин машгъул. Къелемар чаз авунинал кутаз кӀан, авунина. КӀунтӀал, яни? 2 гектар чил чна цана плантажный вспашка авуна хьиз къарагъарна чил гьазурнава. Адалай хъел чаз ина тӀимил кьван цӀипицӀар кутаз кӀанзава, обслуживающий персонал чпиз недай гьахьтин. Не промышленный, гъвечӀи гьахьтин террасаяр авуна гьазурнава. Хъвадай яд, только хъвадай цал гьа, хъвадай цалди ийизвай чна вири кӀвалах, чаз ина поливной яд авай туш, территория санани яд авачир чна, Алкьвадар кӀаняй гьана, хуй яна гьана. Нанза акъудна. Ахьтин маса яд авач кӀвалах. Гьана насосралди лазим я? Гьана насос кутуна, 2 километрни 150 метрдиз акъудна чна, иниз яд. 105 метров перепад, агъа кӀаник квай точкадилай виниз. Селмасхан, гьелбетда, са вун и предприниматель, карчивилел машгъул гьар са касди фикирзавайди эхиримжи къвезвай хийир вуч жедатӀа. Куь гьа месэла гьялнавани куьне? Ну, жеда маларни жеда, маларни жеда. Ина чаз, допустим, чна къе авунвай кьван, къенин юкъуз чна авунвай кьван расходар, гьисабал чна хъийизмай расходар, чна къведай йисуз мад планировать ийизва. Определённая сумма, короче, низ расходар авуна. Сад ава, эцигна хьиз са гъвечӀи са фермадикай нек гуда за, вичин хийир къачуда. Ам куьда дуьзвилел чи проект ава, дуьз, халисан къайдада эцигайла хьизди, гьам окупаемость адан геждалди жезва. Ну, у нас не цель такая, чтобы его окупить, что это не, такой не бизнес-проект, это просто са тӀимил рабочий чкаяр жезва. Инралай хуьре, ина хуьре, кӀани, допустим. Шумуд кас машгъул жеда ина? Кьуд хизан яни, гьада мадни артух? Около 20 человек чна ина кӀвалахдай. КӀвалахдай чкаяр жеда. Ина гафуна, кьадар хуьре кьве кас ава. Шамишда мадни гьаниз хквен хьиз хапар. Куьн векьилар ви, тушни? Зун ва, зун Герейхан совхозда. ГьакӀ ина кӀвалахдай чкаяр жеда, заинтересованный, вичи вуч хуьда, гьахьтин са организация ийиз кӀанзава, и тем более, конечно, ихьтин кӀвалах ян чкаяр жеда, кӀвалахдай. Но это не бизнес-проект. Гележегдин вуч ихьтин мадни проектар ава? Сир туштӀа. Нет, ихьтин чӀехи проектар авач. Гьай, лагьай абур яни, чӀехи фермалар. Вучиз лагьайтӀа, хуьруьн майишатдал куьн машгъул я. Чизва районда хейлин ихьтин карханаяр, ахъайнавайди кьилдин фермерский хозяйствояр. Мад и районда гьабурукай гьихьтин информация гуз кӀанзава? Гьуьрметлу юлдашар, икьван гагьда чна ихьтин передачаяр авунвайди я по плодам, по винограду, по зерну. Ну, гьадахъ галаз параллельно чи районда развивать жезва животноводство. Животноводство и дагълух авай чилер, дагъда авай чилер вроде ихьтин яргъал девирда ишлемишзавай тушир. Агъа дуьзен патавай чилера багълар, виноградникар кутазвайтӀа, ибур и зоны аватзавай чи ана. Ял язавай чил тир, ял язавай чил тир. И къе чун алай векьелрин чилни, къене гьахьтин чиликай сад тир. О, ата Калинин совхоз авай вядеди, ибур переселять хьана векьелар Улан хуьруьз, гьа вядеди и чилел алай тир ферма, инал хуьзвай тир малар. Гьадалай кьулухъ, совхоз чкӀайдалай кьулухъ, по идее, и чилел са затӀни авай тушир, гьакӀа идан, адан малда атана тӀуьна хьайитӀа тӀуьна, тахьана хьайитӀа, гьакӀа баябан хьана кул-кус кьуна, квез аквазва гьикӀ авайди и чилер. Гила и кӀвалахар фикирда кьуна, и гьукуматдин поддержка гузва. Животноводство отраслиз грантар гузва. Чи районда 13 лагьай йисалай кьулухъ 36 кас къачунва. Гьабурун еке пай по животноводству. А исятда чна къачуна хьайитӀа, исятда къачуна хьайитӀа, ихьтин животноводстводал машгъул тир идараяр ава, 28, 28. Гьадакайни, гьадакайни лугьуз жеда, ихьтин показательный абур ава чаз, уже арадал атанва, Манатилов Мадрид, крестьянско-фермерское хозяйство, гьадазни малдарвилел машгъул я. Ада вичиз эконек лугьуз аман гузва, продукцияни гузва, выставкайрани, ярмаркайрани участвоватьзавайди я. Ихьтин показательный хозяйство авуна гьанани. Гьа гьахьтин хозяйство ава КФХ Кадыроваз, КФХ, адаз, общество с ограниченной ответственностью Сайтардиз, КФХ Ахмедоваз. Мад гьа гьахьтинбурун тӀварар кьаз жеда. Авазва ина, ихьтин абур арадал атанва. Ва санлай къачурайди и чилер, уже дагълара авай чилер, яваш-яваш, яваш-яваш чна элихъ тавуна ишлемишиз башламишна. И векьелрин чил, инал лагьайвал, и проект, еке проектрикай сад я, квез ван атана, къенин юкъуз 70 миллион расходна. 70 миллиондикай 42 миллион только на инфраструктуру. Им социально ориентированный проект квез аквазва. Ина хийирдилай гъейри кӀвалахзавайдаз ихьтин еке шартӀар тешкилна. И инвестор машгъул я а кӀвалахал, вичи ийизвай проектди инсанди атана кӀвалахна гьадакай хийир къачуда, гьадакай вичиз дамахдай хьтин са ам жеда, еке гележег жеда, гележег авай хьтин чка жеда идакай. Вот. ГьакӀ хьайила ихьтин проектар администрацияди мад арадал гъизва, за инал лугьун герек я, кхьена ба. Ихьтин кӀвалахдай шартӀар хьайила мумкин хуьрерни арадал хтун, тушни? Да, да. Хпуькьа 470 гектардал современный ферма, амма ферма эцигда лагьанва, ахпа мад гьадалай гъейрини Кьилекьал, Макьарал, ЦицӀигъа ихьтин инвестиционный площадкаяр уже арадал гъанва. ГьакӀ хьайила животноводство бурна развивать жезва чи районда. ГьакӀ заз лугьуз кӀанзава, гьа инал арадал къвезвай и реализовать ийиз башламишнавай проектни гьабурукай сад я. Ну, гьайиф хьи, и 70 миллион расходна, и идара садрани гьукуматдин поддержка ийиз обращаться хьанвач. Обращаться хьанвач, естественно, вири чпин харжияр я, чпин харжийралди авунвай кӀвалахар я. Предусмотренный абур авазва, субсидияр, государственная поддержка, чна гьабуруз за къекъуьнва, гьабуруз аквазва. Абуру пака малар къачур мумкин ава, тушни кӀвалахар? Абуруз, яни, яд акъудайла, яни гьадаз, амма са жуьредин субсидияр гана кӀанзавайди я. На закладку садов, виноградников гьаниз абур гудайди я. Инфраструктура патахъай отдельный письмояр кхьена, приоритетный проектдин тӀвар гайивайди, гьукуматди вичин патай са жуьредин куьмекар гун лазим я, гьани гьа вопросдал машгъул жеда. ГьакӀ хьайила чун кьулухъ акъваздач, чавай жедай куьмекар чна и проектдиз, и инвестордиз, и руководстводиз, обществодин гуда. Идаз Агросталь, Агросталь, Агросталь я. Идаз, идалай гъейрини 70 гектаров ам авайди, пашня. Гьана къуьлерни цазвайди я, гьадаз корм гьана жеда лагьана. Яни вичин малариз, гьабуруз, подножный корм. Ина хьайитӀа, как пастбище ишлемишна чкаяр. Ана адаз жеда грубый корм и комбикорма. Комбикорма жеда. Ну, гьадалайни гъейри ина, чаз чизвайвал, уже овцеводствони развивать жезва. Овцеводство на каждую голову гьукуматди овцы, козу-матку субсидия гузвайди я. И кьвед лагьайди, ам птица. Птица, уже птица фермани эцигнава, кошариярни эцигнава. Так что гила амай оборудование почти 700 тысяч рублейдин оборудование адаз гъизва, и кошарийриз 300 тысяч рублейдин оборудование ада къачуна хкизва и птица фермадиз. Так что и кӀвалахарни уже арадиз къвезва. Нек хьайила, инал нек переработкани ийизвайди я. Ибур чпи нисин хкуд лугьузва. Предусмотренный я. Гьанал молочный продукция арадал къведа, в том числе сыры. ГьакӀ хьайила и проектдикай райондиз еке хийир жеда, рабочий чкаяр жеда, согласно проекту 15 авайди, 15 рабочий чка предусмотрено. 20 лугьузва. Ну, исятда уже и вспомогательный производствояр хьайила, геншара, кӀвалахар жеда. ГьакӀ хьайила идакай райондиз, халкьдиз хийир жеда, зарар жедач.